Hambai tei bubagrano puila swkang khulumung yaphago tei chini Honorable EM tongo o jaga Da Komol Koloi, bono bo hambai tei entire chini je Tipra Motha leaders, yang youth ni leaders tongo, Central Committee ni YTF leaders tongo tei kwbangma omo hai khe chini senior leaders, buma bodol ni leaders rok kwbangma tini phai sok phaijak. Tini chwng tamani oro road block ma khai, kok khe amo si proshno. First question arise wngkha. Tamani bagwi chwng o jaga tini road block khaina nangkha, satung kutung mago, pis kutung mago. Chwng Tiprasa rok, chwng sai mano Tiprasa area o hwnkhe sob somoi negligence khaijago. Jemon nwng je patta ni kok sakha, patta ni kok ani age forest department o ang JICA project o 2008 o jokhon chakri khaio, 1 bochor wngkha, 1 bochor pore ang chakri yakai phaikha. A chakri khai phuru ang sai mano je jokhon demarcation khaina thango, chini Tiprasa ni yaphago jotoni thani no patta tongo. Patta malaigwi bwswk khusi Tiprasa rok. Phiya ba o patta ni je plot number rok, plot number bai bini je wansokmani je bo huk, kusung kusung bo nok khai je tongmani, huk khai chamani jaga thaio khai, a plot number matching singya misi miliya. Bahai khe abo borok khai rw himale office o achogwi, computer o achogwi, jara Tiprasa wngthwng, non Tiprasa, jara application khainai rok, application naiwi naiwi jemon romdi Omuk Debbarma, hwnkhe plot number hai achogwi siri siri siwo. Hwnkhe ba tamo romdi ani jaga yang Da Komolni jaga phano kwlai tongkha. Bini plot number iko tei khoroksani mungo kwlai tongkha. Jodi no tabuk omono identify khai rinani wngkha khe danga nanglainai. Aboni bagwi ang forest department o tongphuru, jokhon spot identify khaigwi demarcation khai rina thangphuru, forest department ni team bai khailang khailai bo khaimaliya bole chwng yakaima phaikha amo deranai jat. Para borok rok hau hau jole jak bai kha. Hingke omo hai khe selection khai rikha borok, omo just ekta vote bank policy. Government rok chini Tiprasa no thwngnani kaisa, sudu vote manani bagwi no patta rinai chwngno vote ridi. Vote bank policy kaisa bo, aboni bagwi de patta mama bai chwngno tabuk demarcation khai riya sak jora twi, spot verification khai riya sak jora twi. Tiprasa rokni je patta mamani abo solution wngya. Haini bagwi chwng chini oro jaga, tini jotto chini entire Teliamura je political district ni borok, jara mayung bai affected wngya borok bo tongo. Kwbangma amchaini borok no chwngno tini support khaini bagwi oro jaga go luku rok kuthung laiwi tini oro jaga road block khlai laijak. Mayung bai mayungni jwngjal to daily daily chwng potro potrika go nugo. Uttor Moharani phano khaio, o Champlai phano khaio, Mungia kami phano khaio. Mai bosor bwrwng mai borok kailaijamani rubber, thalwi to mwtai rinani porjonto thalwi si malai liya phu tabok. Yangni elakani borok je samani thalwi bwlai maliya. Kailabari ko chwng Tiprasa rok bo tamba mui thai kwrwi ko chwng laiphang no laiphang swnagwi mui chakhwi mui twrwma swnam laio. A mui Kailabari khainani sraddho khaini porjonto thalwi buphang se manthok liya. Thalwi nini mwtai rinani thalwi komo manliya. Nok ganda rok kairi kha abo porjonto thung chetroi chai paijago. Mai komo manlai liya. Hingke Tiprasa rok bahai khe tongsinai. Bolong mane Tiprasa ni bolong obo, chini bolong obo. Thaisingo chini honorable EM sahab sai kwlang thangkha je chini inherent je rights tongo, chini uttoradhikar je odhikar tongo bolongo. Ani ang jodi omo malik wngkha, patta malik wngkha, ani bwsa bwtwi, ani generation, abo kusung kusung so so bosor, hazar hazar bosor o jagani malik wngnai chini busuk bwthai jotono. Omo hai khe patta o swijak tongo. Hingkhe tini forest department ni failure nukjakha, Tripura tabok je sorkar tongnai, BJP sorkar ni failure nukjak tongkha srai srai no. Ang to as an opposition MLA, tini phaigwi o andolon ang support khaini bagwi ma phaikha. Sorkar ni against ang kok sani ma thangkha baddo. Tamni himale chwng sudu nuk nukha development, sabka saath, sabka bikas kwbangma kok kaham kaham salai tero. Borok sabka bikas wngkha ba je development wngmani, je bikas wngmani joto sohor mukhi development. Sohor digi simi no development project kotor kotor koti koti rang phaikhe sudu town area simi se development khaini bagwi project swnamjak bole. Chini Tiprasa o kisisa kaisa kuisu eco park swnam rwma rok name matro eco park, er pore hwnkhe bosor bosor lob haini bolong kutung sajak. Bumung khe forest ni bumung twi tongkha jaga dokhol khaina bagwi. Wildlife sanctuary khainai phu chini Tiprasa area go khainani phailaijak kha. Biko wildlife sanctuary khainani hingkhai mayung no nwng control khai phunugra di swkang. Oro mayung prai 26 ta 27 ta tongo mayung kwthwng. Daily daily guri beraigwi chini takhuk bukhuk song thumaiya chamaiya somoyo nok bai khururi phaijago. Somoyo nini nokni mai komo kariyago tisai tongmani abo pura cholo pari chai thang paio. Boni kuno compensation se maya forest department hoite na rajya sorkar ni torof theke. Amo to chwng strongly condemn khaio, strongly chwng protest khaio. Haini bagwi tini jodi oro DM phaigwi sak sak phaigwi gosai kwlai sak jora twi tini ni o choba haino tong tongnai salsa khe salsa khwna jora khwna phano tongnai hai se takhurok bukhurok. Aswkno hambai.